Kw'amakaiga ebikorwa bi'obosariri nigo biarorekanire komenta riberera ase ogokeana kw'oborendi ane nokoyia kw'aborokigwa ne chinyomba chiabo chi'oboraro. Oyokorigia ekerogo ki'obogimenerep bw'ekaunti ya Kisii Brenda Ombati nigo aboririe eserekari kobwaterana ase ogoting'ia oborendi ase chisecta chionsi. Gokwana ime ya Nyakoe naro okoboria gochia ase abaibori gokwanera abana babo ase ogokina ne chimbwa chire chingiya na gwetanga korwa ase ebikorwa bi'obosari. Oriketwe Dipon Asanya. Norobotirwe ase enchera y'oboikeranu. Ne chingaki abanto bagendete gosanga ebirengererio ao ao igoro y'okomenya ne chimbwa chingiya. Ababwatani b'ejumuiya ya St Justin Nyakoe ime y'ebunge ya Kitutu Chache South eyio egotoka ekaunti ya Kisii nigo baumerana anene ase ogosanga naboigo konyora amaigerio Igoro y'okorenda abana babo anene korwa ase chinka, na kobaigeria chimbwa chingiya, erio gweatanana korwa ase ebikora bi'obosaria. Abakristo baminto, tiga togenderere konya kobusura chimbusuro chingiya ase Nyasae. Eki nakio ekeorokererio ekiya. Nonya nabo nigo arorekana kosiema ebiara na kogikeria ebikoro bi'obosaria, ebianene biabeire bikoenekigwa ase amatuko amange aetire korwa magega. Eng'ana atebire ng'a buna eserekari nabo ere buya goting'ia oborendi, erio obokoreri bonyare koba obwororo ande gochia ase abanainchi baria bare ase ebinyoro. Abakora babeire abange, amang'ana y'okobuna chinyomba abeire amange. Ebinto ebi tibitari iga iga oka nakeigwera, nakeigure kera ase. Seito ichuni, moisonde enyomba eye abwo ebinto biarenge ororo bikagenda bakachitiiria. Igo ng'a tari iga iga oika. Ekero naigwa ng'a naende omong'ina oria kemonto nabune nabuneretwe enyomba, nabo naba na omondoko ng'a igo gusii yaito security nekorete ki? Nero, igo security tekoreti ki? Teiyo. Oyokorigia ekerogo ki'obogwimenera ime y'Ekaunti ya Kisii Brenda Ombati nigo akwana ekero ekio na koboria abaibori gosemia aborokigwa babo buna enchera eyemo y'ogokinia egesaku giankio ne chimbwa chigwenerete. Omwana omoke ekero agokina, buna okomokinia ne chimbu chiria agokina nachirochio, nachi agochia gotwara gochia igoro iga iga. Tokaga ng'a omwana oria iga agochia gotwara chimbu korwa igoro iga iga, gochakera iga iga gochia igoro buna akoba omonto omonene. Manya ng'a chimbu chiria chigochaka korwa inse iga aria. Igo tiga toba aba aba yaani abasemia abatang'ani korwa chinka chiaito, ekiagera abana bagosoka gochia isiko iga aria, bachia konyara koba bakoba abana bare abaronge ne chimbu chiabo. Ase enkwana yaye boigo nigo arorekana komoakera ekoko na gosegeta Doctor Fred Okengo Matiang'i, oyio orenge omowaziri omokoro bw'oborendi bwa ime oyio okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense. Ase boigo aborie omogusii gocha amo ase okobabwatesia Erio koenekia ng'a nkonyora are ribaga rigwenerete ase obochori bw'omwaka ogocha, erio anyare koraa ense ya Kenya kobwatekana nomokia oye bw'ogokora emeremo. Tiga tosabere oyominto Fred Okengo Matiang'i. Inche nomonto Fred Okengo Matiang'i. Mbarenge amo nainche gaki togosabera oyominto Fred Okengo Matiang'i. Korwa iga ase ensemo ya Nyakoe, ebunge ya Kitutu Chache South ecounty ya Kisii, eria nenkorokwa Dipon Asanya.